Nasaan yung hand? Hand. Yan lang, magaling baby. There you go. Giling baby, giling. Don't stop. Baka naka-tempo niya. Iba pa, isa pa na. Galing mo, galing mo. Yung puwet, yung puwet, yung puwet. Yung puwet, baby, yung puwet. Iba pa, isa, baby, iba, isa. Giling, giling mo, giling mo, giling mo. Giling mo. Giling, giling. Oh, split. Wala pa sa tempo eh, oh. Kasi naka-gown siya eh. Hindi makita yung pagkakaan niya eh. Tingnan mo. Oh, dali. Ayan, dalawa ng bata. Ganado. Maganda ko yun. Itong nanay nag-promise eh. Oh, yung hand. Yung hand sa puwet. Oh, tapos.